Warga Pelang Trimulyo telah melakukan langkah konkret untuk meningkatkan kenyamanan dan keselamatan bagi seluruh masyarakat. Salah satu upaya yang dilakukan adalah perbaikan dan penggantian lampu jalan yang sudah tidak berfungsi dengan baik. Lampu jalan yang terang dan berfungsi optimal sangat penting, terutama di malam hari, untuk mendukung mobilitas masyarakat dan mengurangi potensi kecelakaan. Beberapa titik di antaranya RT 04 dan RT 07 Pelang Trimulyo, yang sebelumnya lampu dan kabelnya rusak kini telah diperbaiki, menggunakan lampu yang lebih efisien dan tahan lama. Selain itu, proses perbaikan ini juga melibatkan pemeliharaan secara berkala, agar lampu jalan tetap berfungsi dengan baik sepanjang tahun. Perbaikan ini diharapkan dapat menciptakan suasana yang lebih aman dan nyaman bagi para pengguna jalan, baik pejalan kaki, pengendara sepeda, maupun kendaraan bermotor. Dengan adanya perbaikan ini, masyarakat diharapkan lebih aktif dalam menjaga dan merawat fasilitas umum demi kenyamanan bersama.